Aalisartut piniartullu ukioq kingulleq aningaasatigut isertitaqarpiarsimanngitsut aningaasanik ikiorserneqarnissaannik aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen neriorsuigaluarpoq. Neriorsuutit suli ulloq manna tikillugu piviusunngortinneqannginnerat Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu pakatsissutigaat. Assorujussuaq pakatsinerput taamatut neriorsorneqalersinnarneq. Januaarip aqqarnani Qanorooq aallartipparput, qulequtarisatsinnik aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Aalisartut piniartullu ukioq kingulleq aningaasatigut isertitaqarpiarsimanngitsut ukioq naatinnagu aningaasanik ikiorserneqarnissaannik aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen decembarip qiteqqunnerani neriorsuigaluarpoq. Neriorsuutit suli ulloq manna tikillugu piviusunngortinneqannginnerat Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu pakatsissutigaat. Qaanaami aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Tobias Simigaq naalakkersuisuniit neriorsorneqalussinnarsimasutut misigisimavoq. Assorujussuaq pakatsinerput taamatut neriorsorneqalersinnarneq. Qaanaap eqqaanilu piniariartarfiit decembarip qaammataani sikoqarsimasaraluartut ima isikkoqarmata piniartut sikukkut aalisarsinnaanatillu puisinniarsinnaanngillat. Ittoqqortoormiit eqqaa aamma decembarimi sikoqarsimasaraluartoq ima immat piniartut aamma soriarsinnaasimanngillat. KNAPK suliniuteqareersorlu silap pissusiata allanngornerata kinguneranik aalisartut piniartut taavalu savaatillit aningaasanik ikiorserneqarsinnaanermut qinnuteqarsinnaanerat Naalakkersuisut akuersissutigaat. Taakku ikiorsiissutiginiarneqartut neriuutigigaluaratsigu maannakkumut suli tusagaqanngilagut. KNAPK-p siulittaasuata Nikolaj Jeremiassenip aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen decembarip ulluisa 12-aanni ataatsimeeqatigaa. Tassani isumaqartoqaleraluarpoq aalisartut piniartullu aningaasakilliortut ukioq naatinnagu aningaasanik ikiorsiissuteqarfigineqassasut. Tamanna Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu upperigaluarpaat. Decembarimi qinnuteqartunut ilaavunga taamatut pisariaqartitsilluta piniartorpassuusugut. Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni marlunni Siorapalummi Savissivimmilu aalisartut piniartullu 80-it missigisaat aningaasanik ikiorsiissuteqarfigineqarnissaminnik qinnuteqarsimassasut Tobias Simigaq oqarpoq. Nunarput tamaat isigalugu qinnuteqartut amerlaqisut KNAPK-mi siunnersorti Mikael Petersen oqarpoq. Aalisartut piniartullu 400 missaat qinnuteqarsimasut taanna oqarpoq. Tobias Simigarlumi suli neriuuteqarpoq. Tassa neriunnerput suli ingerlagaluarpoq kisianni immaqa naalakkersuisulluunniit tutsaqarneq ajoramik. Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu aningaasatigut ajornartooqanerat nammineq kajumissutsiminnik ikiuerusuttunit arajutsisimaneqanngilaq. Taavani aalisartut piniartullu 77-it juullinnginnerani Qaanaami nammineq kajumissutsiminnik aningaasanik katersuminiartunik ikiorserneqarput. Ukiorlu nutaaq aallartereersoq qimminut nerukkaatissanik Pituffimmiit aamma pissarsissunneqarput. Pissakitsunik taamatut piniartunut agguaassilaarnikuullutik. Qujanarutaanerpaaput taakku. Maani naalakkersuisuniilluunniit qujanarneq. Suliaq sumut killinnersoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik paasiniaaffigigatsigu decembarip 27-ani tusagassiuutinut nalunaarut akissutitut innersuussutigineqarpoq. Tassani suliat suli ingerlanneqartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit ilisimatitsissutaavoq. Kalaallit Arnat akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut Danmarkimi najugaqartut nunatsinni najugalittulli tarnikkut ikiorserneqarnermut akiliutsittalertariaqartut Henriette Berthelsen ukiuni 50-ini Danmarkimi najugaqartoq isumaqarpoq. Taanna aamma 14-inik ukioqarluni Nuummi spiralilersinneqarnikuuvoq. Naalagaaffiup ministeriunerup peqqissutsimullu ministerip kalaallit Danmarkimiittunut akisussaaffeqarmata taakku akiliisariaqaraluartut taanna isumaqarpoq. Tarnikkut ikiorserneqarnissamut innersuunneqarsimasut akiligassartaata 40 procentia naalagaaffiup akilertarpaa. Ikiorserneqarnerlu akunnermut 800 koruunit 1300 koruunillu akornannik akeqakkajuppoq. Tamannalu kalaallit Danmarkimiittut ilarpassuisa pisortanit pisartagaqartuullutillu soraarnerussutisiaqartuummata akissaalatsiffigeqigaat Henriette Berthelsen oqarpoq. Tarnikkut akeqanngitsumik ikiorserneqarnissamik spiralilerneqarsimasunut Danmarkimiittunut nunamut namminermut peqqissutsimullu ministeri Sophie Løhde ukiarmi arlaleriarluni itigartitsivoq. Nuummi oqaluffiit avatangiisinut mingutsitsinngitsumik 2024-mi kiassarneqalissapput. Hans Egedep oqaluffia, Annaasisitta oqaluffia kiisalu biskoppeqarfik sulaaritortunik kiassarneqarunnaarlutik kallerup innitortunik kiassarneqalissapput. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani imermik nukissiuteqarfimmit pilersorneqalissapput. Oqaluffiit sulaaritortumik kiassarunnaarlutik kallerup inneranik kiassarneqalerpata CO2 ukiumut 127 tons sipaarneqassaaq. Aaqqiinerlu biskoppip Paneeraq Siegstad Munkip nuannaarutigeqaa. Nuannaarutigaarput pinngortitamik paaseqataagatta siunissamilu oqaluffiit marluusut avatangiisinik mingutsitsinngitsumik kiassarneqalernerat ilagiinnut pinngortitamullu pitsaasuummat Paneeraq Siegstad Munk oqarpoq. Aningaasartuutit timersornikkullu pissarsiassakinneq tunngavigalugit niviarsissat U16-it Arctic Winter Gamesimi peqataanissamut uniinnarput. Tamassumungalu taarsiullugu Norgemut januaarip 22-ani unammiartortussanngortut KAK-p nalunaarutigaa. Greenland has been participating in the Games since 1990. Niviarsissat U16-it isikkamik arsaattartut marsimi Arctic Winter Gameseqarnissaanut aningaasartuutit timersornikkullu pissarsiassakinneq tunngavigalugit Arctic Winter Gamesimi peqataanissamut uniinnarput. Taarsiullugu Norgemi illoqarfik Lillehammer ornissavaat, tassani peqatigiiffiit unammisitsinneqarnerat kalaallit peqataaffigisussanngormassuk. Unammisitsineq taanna tassaavoq Bambusa Cup ukioqqortussutsini arlariinni unammisitsinerusoq. Taamaalilluni Arctic Winter Gamesimut niviarsissat 13-it angalatinnerat akisuujusoq allamik ukioq manna taarserneqartoq KAK-p siulittaasuata oqaatigaa. Akisoorujorujussuulluni taakunngarnissamut 600.000 akissagaluartigit, niviarsiaqqat 13-it taakunngartinniarfaralu. Taava oqaluuserigatsigu immaqa iluarnerussasoq turneringi allat misilillugit Norgemut taava periarfissineriataaratta Lillehammerimiittoq Bambusa Cup taaneqartartoq unammiartorsinnaatitaalluta taakunngarpoq. Taava taanna aalajangerparput. Tassa timersornikkut pitsaanerusussaassooq pinngitsoornani Norgemi taakkua ukiut 11 unammiuartartitsisarnikuupput Bambusa Cupi. Taavalu Sverigeminngaanniit Danmarkiminngaanniit tikisitsisarlutik aamma unammiartortartut assigiinngitsut. U11-minngaanniit U19 tungaanut unammiartortartut massakkut 300 holdit taakunngassapput. Taavalu aamma saniatigut klubbiinnaagaluarput kisianni qinnutiginikuugatsigu arseqataasinnaanersoq. Tassami unammisassaqarpiannginnami massakkut U16-it niviarsissat. Taamaattormi una klubberpaalunnik unammiartulerpugut taakkunani. Maanna niviarsissat U16-it unammisartut 13-it toqqarneqareerput, taakkulu Nuummi januaarip 17-ianiit sungiusaqatigeereerunik Norgemut unammiarlutik januaarip 22-ani aallassapput. Niviarsissallu toqqarneqartut aqqi nittartakkatsinni allaaserisami atuarneqarsinnaassapput. Maanna nunani allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Sydafrikap Israel nuna tamalaat eqqartuussivissuanut suliassanngortippaa, suliarlu eqqartuussivimmi ullumi aallartinneqarnera takusaqarfigissavarput. Israelip Gazamut saassussinini pillugu nunarsuarmi inuiannik toqoraannginnissaq pillugu isumaqatigiissummik unioqqutitsisutut unnerluutigineqarnera pillugu suliaq maani nunat tamalaat eqqartuussivissuani Hollandimi Haagimiittumi ullumi aallartippoq. Please be seated. Sydafrika nunatut Israelimik unnerluutiginnittuummat siulliulluni saqqummiisuuvoq. Israel's response to the 7th of October 2023 attack has crossed this line and give rise to the breaches of the convention. Israelip oktoberip arfineq-aappaani 2023-mi saassussinermut akisunermini killissarititaasoq qaangerpaa isumaqatigiissummullu unioqqutitsilluni. Justification for Gazami peqqissutsimut oqartussat naapertorlugit Israelip Gazami saassussisaqattaarnerani inuit 23.000-init amerlanerusut toqutaapput. Eqqartuussivissuarmi suliaq sorsunnerup unitsinneqarneranik kinguneqarsinnaavoq. Crime of genocide in the Gaza Strip. South Africa versus Israel. Israelip suliaq isumaqanngilluinnarnerarpaa. Naalagaaffiit Peqatigiit inuiannik toqoraannginnissaq pillugu isumaqatigiissutaanut Israel Sydafrikalu atsioqataanikuupput. Isumaqatigiissutip imaraa suulluunniit iliuutsit inuiaqatigiinnik inunnik immikkut kulturilinnik allatut ammip qalipaatilinnik imaluunniit allatut upperisalinnik suujunnaarsitsinnissamik imaluunniit ajoqusiinissamik siunertaqartut inuiannik toqoraanertut isigineqassasut. Although COVID-19 is no longer a global health emergency, Naak coronavirusi nunarsuarmi peqqissutsikkut ajornartoorfiujunnaareeraluartoq suli sianigisariaqartoq WHO nalunaarpoq. Nappaat covid-19 siornaakkutut oqallisaatiginngikkaluarluni virusi taanna suli navianartorsiortitsisoq qularutissaanngivippoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiat WHO taama nalunaartoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allaaserisaqarpoq. Ullumi sisamanngornermi ulloq tassaavoq Kinami oqartussat ukiut sisamat matuma siornatigut Wuhanimi napparsimavimmi uninngasut ilaat immikkuullarissumik puammigut aserortoorluni toqquteqarsimasumik nalunaaruteqarfiat. Taanna pisimasoq covid-19-ip tunillaassuunnerani toqusut siullersaraat. WHO-mut nalunaarutigineqarsimasut naapertorlugit nunarsuarmi decembarimiinnaq inuit 10.000-it covid-19-imik toqquteqarput. Misissuinerilli takutippaat covid-19-imik tunillanneqarsimasut qaammat kingulleq amerleriangaatsiarsimasut. Taamaammat WHO peqqinnissaqarfiit covid-19-ip qanoq tunillaassortigineranik nakkutiginnittuarsinnaanissaanik, tunillanneqarsimanermik misissuuteqartuarsinnaanissaannik, tunillanneqarsimasunik nakorsaajuarsinnaanissaannik, akiuussusersuijuarsinnaanissaannillu kaammattorpai. Atuagaq Biibileeraq meeqqanut marlunniit tallimanut ukiulinnut Tulluarsagaq biskoppip Paneeraq Siegstad Munkip nutsigaa ippassaq saqqummerpoq. Kiisami qatsorpoq, Guutip neriusaa qilammi titartarpaa. Takugaangassiuk eqqaasassavarsi, paariuaannarissi, oqarpoq. Una tunngaviusumik Biibili oqaluttuai meerarpalussarlugit imarivaa Jiisusikkut nalaani taava. Atuagaq meeqqanut marlunniit tallimanut ukiulinnut Tulluarsagaq aajuna ippassaq saqqummertoq. Siunertarineqarpoq biskoppinngorniarlunga oqaatiginikuugakku meeqqanut atortussanik annertusaanissaq sulissutigerusullugu. Taanna timitalernissaa siulliullugu eqqarsaatiginikuuara. Uani atuakkami una teriaarakasi ilaattuaannangajappoq. Taava qupperarnerani imaat ujarsinnaavaat atuakkami atuartut, naa taanna teriaq, aana marianasartaaserlu. Biibileeqqami meeqqat malinnaasinnaaniaqqullugit oqaaserisartagaat atorneqarput. Apeqqutitaqarpoq. Atuffassissutigalugu meeqqat tusarnaaginnarnatik aamma eqqarsaqataallutillu malinnaanissaminnik periarfissaqassammata. Amigaatigisarpagut naalagiarnerup avataatigut meeqqanut inuusuttunullu susassaqartitsineq oqaluffimmi. Tassani imassaanik aallartiffiusinnaasumik peqarusulluta arajutseqinagamiuk orpimmut qaqisimasoq. Piipileeraq atorlugu palasit ajoqillu meeqqanut sammisassaqartitsissutigisarsinnaavaat. Apeqqutaavoq palasit imaluunniit ajoqeq qanoq sammitikkusunneqaat. Una tunngaviusumik imaasussaammat palasit arlaata sammititsinermini qanoq iliuuseqarnissaminnut kiffaanngissuseqarput. Kisianni aamma ajoqit atuaasullu tapersersorusullugit suliaqassuugut sammitinneqarnerani qanoq susoqarsinnaanersoq. Kiserliortutulluunniit misigaluni tuppallernartuugami. Atuagaq una oqaluttuanik titartakkanillu imalik 254-inik qupperneqarpoq. Biskoppit tamita oqaluttuaq sorleq nuannarineruaa? Testamentitaaq neriunnermut tunngasunik ima saaffiginnittarmat imaluunniit tunngaviusumik Jiisusimik oqaluttuartuummat taanna pingaartinneruara. Kisianni aamma nuannarivara testamentitoqartaani oqaluttuat assigiinngitsut ilisarnartut, soorlu Noah umiarsuaanut tunngasoq nuannarisorujussuuara. Atuffatsiinnavinnani aamma pausilaarnissamut periarfissaqassaaq. Piipileeraq palaseqarfinnut nassiussuunneqassaaq. Tassalu sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut. Eqqaamallugu nittartakkatsinni knr.gl-ikkut nutaarsiassat isiginnaarneqarlutillu tusaaneqaqqissinnaammata. Aqagumut silassamik ilimasaarut Sara C. Brandtimit saqqummiunneqalerpoq. Januaariinnarsuarmi aasiit nunatta ilaani siallissanersoq paasisaqarfigisinnaassavarput. Malinnaalluarisi, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.